W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, dziękuję Ci za Twoją wielką ofiarę na krzyżu. Dziękuję, że oddałeś swoje życie za nas, grzeszników. Dziękuję Ci za całe piękno płynące z Ewangelii, z Twojego nauczania. Pozwól mi dziś zbliżyć się do Ciebie najbliżej, jak umiem. Oddać Tobie całe moje życie i wszystkich, których kocham. Panie, błagam, spraw, by przeczysta woda, która wytrysnęła z Twojego przebitego boku, obmyła z grzechów mnie i moich najbliższych. Zmyj dzięki niej całe zło, które zagościło w naszym życiu, któremu codziennie się poddajemy. Tak bardzo Cię za to przepraszam. Panie, daj, by życiodajna woda płynąca z Twojego boku uleczyła wszystkie rany, które sami sobie zadajemy swoimi grzechami. By obmyła cały ból, psychiczny i fizyczny, który gości w życiu moim i mojej rodziny. Pomóż, by ta woda uleczyła nas ze wszystkiego, co złe. Wierzę i wiem, że Ty, Jezu, jesteś jedynym źródłem wody żywej. Jezu, zanurzam w Twojej krwi całą siebie i wszystkich, których kocham. Uchroń nas od całego zła świata. Wiem, że tylko przez Twą cudowną krew zostaniemy uwolnieni i odkupieni. To ona jest naszą nadzieją, naszą pociechą. W niej jest prawda, miłość i wybawienie. Panie Jezu, przez Twoją zbawczą krew umacniaj mnie i moich bliskich w wierze. Pozwól, byśmy zawsze umieli żyć Słowem Bożym i głosili je nie tylko słowem, ale i czynem. Czuwaj przy nas w każdym momencie. Tak bardzo Cię kochamy. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!